Merkredi le 3 Oktob, bonswar, nou bilten, byenveni, bann gran tit pour konmanse. Lasanble Nasyonal i vot an faver sa mosyon ki pe demann Prezidan Danny Faure pour demisyonnen imedyatman pour permet lepep Seselwa swazir son prosen gouvernman. Sa konferans ledikasyon ki fer tou le 2 an i terminen ozordi avek en seri rekomandasyon ki Minister Ledikasyon i dir pou ganny enplimante par faz. Vijay Construction i ganny kontra pour konstri nouvo lasose pasaze lo Zil Eve, Praslin. E aletranze, lakantite lanmor tranblemanter e sounami Lendonezi i kontinyen ogmante. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Lasanble Nasyonal in vot an faver sa mosyon ki pe demann Prezidan Danny Faure pour demisyonnen imedyatman pour permet lepep Seselwa swazir son prosen gouvernman. Apre en deba entans ki ti konmanse semenn pase, 17 manm lo kote LDS ti vot an faver mosyon e 12 manm lo kote Parti Lepep ti vot kont. Dan son prezantasyon alafen deba, dirizan lopozisyon ki ti anmenn sa mosyon, Wavel Ramkalawan, ti koz lo diferan pwen, enkli manda Prezidan Faure. 2015, i ti al konman running mate Msye Michel. 2016, Msye Michel i step down. Msye Faure i sipoze kontinyen sa manda. E parski i pa ti lo ballot paper, wi, me selman i ti running mate anba Lalwa Elektoral. E lo papye, sete senbol Parti Lepep, sa soley ki ti pe kouse. E le 16 Oktob, i vin Prezidan. Me deswit apre, Mr Speaker, Msye Faure i dir in divorse avek sa parti. Be lefe ki in divorse, eski ozordi i pe kontinyen sa manda konman sa ki i pe apel son manda? Eski i pe fer sa konman en endividi? Oli sa laliny ki zwenn li avek Msye Faure, avek Msye Michel? Be mwan mon krwar ki lefe ki li menm li in fer son deklarasyon ki pou dir in divorse, savedir in koup lakord. Alor Mr Speaker, nou kapab dir be napa manda. E alor si napa manda, plis rezon pour li retourn devan lepep Seselwa pour ki ou ava ganny nou en Prezidan ki annan manda. Nou lo nou kote dan LDS, nou pa satisfe ki mannyer nou pei pe ganny managed, nou pa satisfe senpleman akoz sakenn antre nou, nou en shareholder dan sa lakonpannyen ki apel Sesel. E letan son CEO pa pe fer son travay, nou, nou pe dir avek li, reflesir byen, fer sa keksoz ki onorab. E Mr Speaker, parey nou'n anonse, wi, nou pou kontinyen avek sa kanpanny, parski nou anvi ki Msye Faure i realize ki pou dir i annan fristrasyon. E la mon anvi vreman terminen par dir avek lepep Seselwa, annou sezi byen ki pou dir sa pei ki apel Sesel, si nou pa aranz li deswit, annou anpes li al lo sa koray, annou sov nou pei. Ozordi ti dernyen zour konferans ledikasyon. Sa rankont ki fer tou le 2 an i reyini diferan partener parey ansenyan, paran, sosyete sivil e lezot pour diskit lo bann bon pratik e bann defi ki sistenm ledikasyon i fer fas avek. Sa konferans in fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Lasirans dan karakter, abilite, lafors ek laverite en dimoun i definisyon konfyans dapre diksyoner. Dapre resers, si bann sanzman i ganny enpoze lo dimoun, i annan gran sans ki i pa pou sitan efikas. E konfyans i en eleman enportan pour ki dimoun i aksepte bann nouvo sanzman. E dapre letid, konfyans i ede amelyor rezilta e konportman dan lekol. An gro, sa i detrwa bann pwen ki konsiltan Dokter Michel Rosalie ti fer dan son ladres yer. Dokter Rosalie i dir ki konfyans i annan bokou lenportans dan lekol. I annan kantite letid ki'n fer dan sa bann dernyen 10 an ki montre tre byen ki si i annan en kiltir konfyans dan bann lekol, sa bann ansenyan ansanm avek bann paran i travay pli byen ansanm e alafen di zour, performans, rezilta bann zanfan i vreman ogmante. Sete Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, ki'n deklar sa konferans ouver yer swar kot Lotel Savoy. Sa ti dan prezans Prezidan Danny Faure, bann minis, manm kor diplomatik, bann sekreter prensipal ek sef egzekitif, bann ansenyan e lezot envite. Communities of trust, after all, imply that shared responsibility and shared leadership promote a greater degree of accountability, good governance, and transparency that will lead to improved students' performance and learning outcomes. Schools cannot function and succeed as independent islands within their communities. Community leaders can play a critical role in promoting and supporting efforts geared at increasing the level and quality of family and community engagement and involvement in students' learning. Kot ICCS, bann partisipan ti'n separ zot an group pour diskit lo sa size e fer bann rekomandasyon. Sa lannen son topik pertinan i ki mannyer nou met trust avek partnership dan nou sistenm ledikasyon. E ledikasyon pa zis dan lekol, me globalman, menm ledikasyon dan lakour, dan kominote. Pour annan plis striktir an plas pour enkli paran dan leson dan laklas, plis striktir pour bann konsey lekol e pour enkli medya, osi medya sosyal, i parmi bokou lezot rekomandasyon ki'n sorti ozordi. Tou sa bann rekomandasyon, Minister Ledikasyon li menm li, li tousel, i pa pou kapab al enplimante, nou pou bezwen al reapel ankor nou bann partener kle pour nou kapab triy sa bann rekomandasyon, klasifye zot dan bann ki nou kapab fer li a kour term, bann mwayen term, apre bann long term. Apre, i annan ki, par egzanp, i annan ki nou pou bezwen al devlop petet serten striktir, met an plas serten striktir, i annan ki pou bezwen en pe plis konsiltasyon, plis deba, plis, savedir tousala prezan nou bezwen klasifye. E i annan dimoun ki pare pour vin on board avek nou, pour nou kapab prezan bouz sa bann rekomandasyon pli devan. Se lakonpannyen VJ Construction ki'n ganny kontra pour konstri nouvo lasose pasaze lo Zil Eve Praslin, e sa ti ganny formalize par sinyatir bann dokiman dan en seremoni pli boner sa semenn. Sa lasose i ekspekte ede redwir konzesyon lo lasose Baie Ste Anne. Proze pour konstri en lasose pasaze lo Zil Eve ti ganny inisye an 2014, me in annan serten retar toudmenm. Me la, tou pou posib pour sa nouvo fasilite ki pou trouve lo sa morso later konble lo lot kote semen avek Labank Barclays. Dapre Lotorite Por, sa proze in pas atraver prosedir tender e se lakonpannyen VJ Construction ki'n gannyen. Se Depite Sef Egzekitif, Dokter Egbert Moustache, ki ti siny lo kote Lotorite Por, e General Manager VJ Construction, Vijay Patel, ki ti siny pour son lakonpannyen. Sa nouvo por pasaze pou mezir 150 met longer e i pou annan kapasite pour plizyer bato mouye anmenmtan e pou rezerve selman pour bato pasaze e pe ekspekte tir en pe presyon lo por Baie Ste Anne. Sa nouvo terminal pasaze i en keksoz ki depi lontan ti lo plan. Pour tir kargo, pasaze, kargo nou deza fini, prezan pe deal ek pasaze. E nou pe ekspekte ler pasaze debarke, i ganny fasilite son luggage pour anmenn kot li, i annan twalet. E basically, i pou en pe pli free pour li pase, pour li sorti, pour li al dan Grand Route. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, i dir ki devlopman lo Praslin i dinamik e ki lontan zot ti pe esper sa nouvo fasilite. Sa konsep ki mon'n vwar la, i en nouvo letap kot Praslin ava kapab ganny li son passenger terminal parey Mahé, akoz pour le moman tou keksoz i konzeste lo en pti lasose. Alor sa nouvo konsep lo sa landrwa kot i pe fer, i pou fasilit mouvman e dimoun pou santi zot pli konfortab ler zot pe swa debarke oubyen zot pe esper bato pour zot ale. Lasosyasyon Biznes Praslin, PBA, ti byen ganny reprezante kot sa seremoni par plizyer son bann manm e son chairman, Christopher Gill, in byen akeyir sa nouvo plan, toudmenm i ti annan serten konsern. Plan pour devlopman ek son kontra ki'n ganny sinyen la pour passenger terminal, i en bon plan. Piblik i devret siporte, i en bon inisyativ. Mon konnen ki Prezidan Faure i met en kantite presyon pour sa arive, i byen. Port Authority i bezwen regle bann tarif ki zot pe sarz bann bato. Zot in tonm dakor, zot bezwen zwenn ek nou pour regle sa enn fwa pour tou, pour ki nou pa pe pran bann striktir tarif sorti dan en lot pei aplik li lo Sesel, me nou tenir kont bann spesifisite lo Sesel, sirtou Mahé, Praslin ek La Digue, ek sa kalite lekonomi nou annan, e nou balans nou bann tarif baze lo sa kalite lekonomi nou annan. Tandis ki propriyeter lakonpannyen Inter Island Ferry Service, ki annan bato Quatre Roses, William Rose, i dir ki sa konsep pour sa nouvo lasose pasaze i tre byen. I en konsep ki Pralinwa lontan ti pe espere. I en bon lenvestisman ki gouvernman pe fer. Epi osi Praslin i bezwen pour son devlopman pei. Akoz Praslin ek La Digue i form par dan devlopman Sesel. Ler tou le trwa zil i fonksyonn byen o nivo servis, pei an zeneral pou benefisye. Eski ou annan okenn konsern? Mon napa okenn konsern, akoz mon war bann dimoun lo sa board ki ansarz por, zot bann dimoun ki ou kapab kont lo zot. Mon sel dout ki mon annan, zot in dir zot pou rediskit ek nou lo nou operation cost, akoz bann berthing, lafason ki bann tonaz i ganny kalkile, then mon napa okenn lenkyetid, akoz zot in promet nou ki zot pou diskit lo la e nou, nou kont lo zot. Sa lasose pasaze pou kout Lotorite Por 19 milyon roupi, konstriksyon pou konmanse lafen sa mwan e sipoze konplete an 2020. Nou reste lo Praslin, kot en pe dimoun laba in konplent apre ki zot in remarke ki serten latonm dan simityer Baie Ste Anne in andomaze. I paret ki bann latonm in andomaze apre ki dimoun in koup brans en pye mang ki dan simityer. I annan bann portre ki montre ki mannyer sa bann dimoun ki ti pe koup brans in met tousala an ta lo bann latonm. Lekip SBC ti pas dan sa landrwa yer avek Msye Georges Payet, ki annan fanmir ki'n anter dan sa simityer, in eksprim son konsern lo lafason ki sa travay in ganny fer. Ler mon ariv isi, kantite brans ki ti'n fini koupe ater, partou, partou antye la ti kouver zis ek bann brans ki'n zis ganny koupe. Parey ou kapab war anler, en keksoz ki'n ganny zis zet ater. Apre, in kit koumsa menm, nek son Lendi bomaten ki'n ganny konmans kolekte. Prezan prenon kont ki bann dimoun, si en dimoun pe vin vwar simityer kot son fanmir weekend, se sa ki'n arive. An realite, mon ganny en call koumsa, en dimoun ki'n vin la, li ti'n dir mwan kote kot mon manman in kase. Erezman kot li pa'n kase, me lezot ki'n kase, i domaz. Pour fer en louvraz koumsa dan en zour, i pa enposib, me selman i pa an ord. I pa pou zanmen an ord. Ou pran konsiderasyon kantite dimoun ki ou kapab servi pour anpes, pour sirtou minimiz domaz, i pa'n ganny fer. Savedir, an dot mo, ler ou gete, en louvraz ki'n ganny fer, me napa sipervizyon. Lapolis in konfirmen ki en touris Alman, 55 an, in noye yer apremidi La Digue. Sa zonm ti'n vin vakans Sesel, akonpannyen par son madanm e son pti garson 11 an. Zot ti ariv dan pei Sanmdi le 29 Septanm e zot ti sipoze pe kite le 12 Oktob. Sa lensidan ti ariv dan lanmer Petite Anse ver midi edmi. Dapre temwen, en lot touris ki ti'n vwar sa zonm pe noye ti apros en garson Seselwa ki ti lo lans pour rod lasistans. Sa garson ki dan sa triyang rouz ti al esey sov sa touris ki a sa moman ti anba delo. Sa touris pa ti pe reazir, me sa garson ti kapab anmenn li ater. Touzour dapre sa temwen, bann touris ki ti la lo lans ti esey donn li respirasyon artifisyel, me zot pa ti reisi resisit li. Minister Lanvironnman pe al konmans en proze pour netway e reetabli bann larivyer dan rezyon lavil. Sa ki akoz lakantite gravye e lezot materyel ki desann e akimile dan larivyer. Sa i fer li difisil pour delo desann byen. Dernyen fwa ki en tel proze ti fer ti an 2008. E 10 an pli tar, avek logmantasyon dan nouvo batiman ek semen, Minister responsab pour lanvironnman in vwar li neseser pour refer sa proze. Sa proze i ekspekte konmanse ver dezyenm semenn Oktob. Kordinater sa proze, Jean-Claude Labrosse, i dir ki sa bann travay pou ganny fer dan sis diferan landrwa. I pou konpri tou sa sis channel pli mazer dan Victoria. Sa i depi Larivyer Anglez, obor SPTC, Mousa ki obor Unity House, nou pou annan osi sa drain ki pas kot taxi stand, sa channel, osi nou pou annan La Poudrière, nou pou annan sa enn osi ki pas kot Lari Benezet, ki desann kot ex SMB la, ex STC. Apre nou pou annan osi isi la kot Lalyans Fransez. Sa proze pe kout gouvernman plis ki 5 milyon roupi. Msye Labrosse in dir ki pou annan senk diferan kontrakter ki pou pe fer sa bann louvraz. Menm si sa proze pou pe fer pour anviron 2 mwan, pa sipoze annan bokou lenteripsyon. Enn bann prekosyon se ki nou pe fer sa travay, sa ki nou apel low traffic hours, savedir nou pe konmans travay dan lasemenn nou, apre, si ou le, bann peak hours pour bann trafik. E osi nou pe fer sa travay dan weekend, kot i napa bokou mouvman dimoun, i napa osi bokou mouvman trafik dan sa bann landrwa. Pour en tel proze, Departman Lenerzi ek Sanzman Klima pou pe travay ansanm avek lezot lorganizasyon, tel ki PUC, Lazans Transpor lo Later e osi Gard Trafik. Ti annan gro lafimen nwar kot Food Pro Union Vale bomaten, apre ki dife ti'n pran dan bwat elektrik andan kot sa lizin ki fer bann prodwi lavyann. Ti napa personn dan sa landrwa letan dife ti pran. Biznes ki pa'n fonksyonnen ozordi akoz ki ti napa kouran. Granmaten ozordi, ti annan bokou komosyon dan zanmirant lizin Food Pro Union Vale, akoz ti annan en dife ki ti pe pran laba. Ver 5 er bomaten, direkter sa lakonpannyen ti ganny averti par en vwazen ki ti annan dife. Dapre responsab resours imen kot Food Pro, Madanm Marie-France Ernesta, letan zot ti al gete, napa gran keksoz ki'n brile, apard dife ki ti'n pran dan bwat elektrik, e SBC pa ti ganny lotorizasyon pour antre anndan. Manman MD in call mwan 5 er 20 bomaten. Prezan, mon pa reste tro lwen, mon'n desann, mon'n vin regarde. Letan mon'n ariv la, lapolis pa'n les antre akoz ti annan en pti pe lafimen. Me apre sa, dan 6 er, tou keksoz in anba kontrol, fireman in dir nou, nou kapab vin regarde. Annefe, ti napa dife li menm, zis lafimen. Byen landrwa contain, prezan sa lafimen in reste anndan. La zis en bwat panel elektrik ki'n ganny afekte. Lizin napa kouran, nou pa pou kapab fonksyonnen. Nou pa konnen konbyen letan, me PUC pe fer investigation. Annefe, investigation an antye pour nou kapab konnen ki egzakteman ki nou pou fer apre kan nou pou pran refonksyonn pour nou kapab fer nou prodiksyon. Napa nanryen ki'n ganny afekte, eksepte la nou bezwen manage nou cold storage area, me selman petet distribisyon, sa ki nou annan, i ava en pti pe pli vit ki nou prodiksyon. Lapolis ek Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti'n mobilize pour met sitiasyon anba kontrol e lapolis ti pe diriz trafik e dekouraz paran ki zot zanfan i al lekol Independence ek Trotter pour pa anvoy zot lekol bomaten. Portparol pour Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Msye Jones Madeleine, ki nou ti koz avek par telefonn, i dir ki zot ti ganny enformen lo sa sitiasyon ver 4 er 35 bomaten e zot ti deplway trwa masin pour al laba. Sa bord ti fini brile, me selman bann debri ater ti ankor pe alimen. I bon, apre 2 minit pour met dife anba kontrol avek sa powder, me letan PUC in fini koup kouran, nou'n pez sa avek delo apepre 1 minit koumsa, kontenn li konpletman. Me selman ti bezwen reste lo standby en pe letan, vi ki ti annan kantite lafimen, fer en pe ventilasyon, apre nou'n ale. Akoz zot pe dir lafimen toksik, kwa ki ti pe fer li toksik egzakteman? Anyway, bann kalite plastik, kemikal ki'n brile, i fer si tou sa bann plastik ki brile, i fer diferan kalite kemikal, e sa i fer ki son lafimen pli toksik ki papye ki brile. Lefet ki sa ti pe arive, ti annan osi bokou komosyon avek bokou mobilizasyon, eski ti neseser konmsi tousala, vi ki dan ver 7 er tou keksoz ti'n kalm? Se enportan ki ou pran prekosyon, akoz ou pa zanmen konnen kwa ki kapab arive. So nou pran mezir neseser ki fer ki si sitiasyon i vin pli grav, nou konnen ou pa bezwen deal avek bann lezot pti, pti issues ki kapab come up. Dan en kominike ki in anvoye kot SBC apremidi, lapolis in dir ki nepli annan risk pour lasante piblik e ki bann dimoun dan zanmirant i kapab repran zot aktivite normal. Food Pro, en lakonpannyen ki azout valer avek bann prodwi lavyann, i anploy 75 travayer. E responsab resours imen i dir ki ozordi zot tou zot pa'n al travay pour rezon sekirite e osi akoz ti napa kouran. Madanm Ernesta in osi dir ki bann prodwi ki ti'n fini fer i ankor entak e osito ki travay i repran, zot pou enform piblik. Bann anbasader Seselwa ki baze aletranze in ozordi apremidi rankontre Prezidan Danny Faure e Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi responsab zafer etranzer, lo en vizit kourtwazi pour diskit zefor ki pe ganny fer pour promouvwar lentere Sesel aletranze. I annan an se moman 11 anbasader Seselwa e en chargé d'affaires ki pe reprezant pei lo lasenn enternasyonal. Nef anbasader ki dan pei pour asiste konvansyon diplomatik ki pe fer an se moman ti asiste sa rankont. Zisteman, mon krwar i annan serten keksoz, serten aktivite ki Prezidan i le nou met ankor en pe plis zefor. You know, dan zafer etranzer Sesel, i annan bann priyorite dan zafer etranzer Sesel, you know, bes povrete par 10 poursan disi lannen 2020, tou keksoz pour fer avek sanzman klima, lanvironnman, lekonomi ble. Bon, Prezidan i en lokazyon pour li rapel nou sa bann priyorite e donn nou lankourazman pour pous ankor en pti pe plis dan nou travay ki nou pe fer. Sekreter Deta Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, in dir ki Konvansyon Diplomatik Sesel 2018 in revaloriz lafason sa randevou tou le 2 zan i organize. Anbasader Faure ti fer sa remark kot klotir parti ofisyel sa konvansyon, sa ti kot lotel Eden Bleu apremidi. Osi alafen sa rankont, Dwayen Kor Konsil Onorer Sesel, Msye Otto Meyer-Boeschenstein, in anons son retret dan sa pozisyon e konman Konsil Onorer Sesel Laswis. Apre 2 zour edmi ki sa 55 konsil onorer e anbasader Sesel sorti dan diferan parti lemonn ti'n regroupe kot lotel Eden Bleu pour zot konvansyon ki fer tou le 2 zan, ver midi ozordi, konponan ofisyel sa rankont ti terminen, apre ki zot ti'n fer kontrandi bann pwen for sa konvansyon 2018 anba tenm Diplomasi pour Devlopman Soutenab. Premye pour pran laparol pour sa seremoni klotir ti Dwayen Kor Konsil Onorer Sesel, Msye Otto Meyer-Boeschenstein, ki pandan sa dernyen 40 an depi 1978 in Konsil Onorer e aktyelman Konsil Onorer Zeneral Sesel Laswis. Par profesyon, Dokter Otto i en avoka e i baze Zurich. In dir ki sa konvansyon ki fer anviron 15yenm ki partisip ladan, in enn tre bon, vi ki in ganny nouvo non e pran en nouvo lanpler avek latitid pozitiv. De lapar son bann koleg in eksprim zot lapresyasyon pour prezans Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton ki osi responsab portfolyo zafer etranzer, e osi Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, kot sa enn konferans. En lot keksoz ki i dir in tre apresye, se ki sa fwa si zot in osi ganny entrodwir avek bann staff Departman Zafer Etranzer. Anfen, i ti anonse ki sa i son dernyen partisipasyon dan sa konvansyon e ki dan sa prosen 12 a 18 mwan, i pou sed son plas a en nouvo Konsil Onorer Sesel Laswis. I ti remersye son bann koleg pour zot lanmitye e bon korperasyon ki zot in annan ansanm. When I came here, there was no rush hour, there was no traffic lights. You could at midday, you could drive from Beau Vallon to here without any problem. You are lucky if you met another car. So it was a totally different world and totally different system. And yeah, the interesting thing was also to see this development of Seychelles in all this time, but also the position of Seychelles in the world during this time. It's not that my life changes totally. I still have interest in Seychelles. I will be coming here, and I'm, as a private person, and my profession is, I am still an attorney. I'm licensed in Switzerland. I still have some consultancy work, and I hope I can do some of this consultancy work also regarding Seychelles or investment in Seychelles or investment through Seychelles. Ler i ti pran laparol de lapar lafanmir Konsil Onorer Sesel, Anbasader Faure ti remersye Msye Otto pour son long servis e prezant li avek en kado senbolik. Anbasader Faure ti osi anonse ki pou ganny ranplase par Konsil Onorer Sesel Lespanny, Msye Joan Gaspar Solves, ki baze Barcelone e ki pa ti prezan pour sa enn konvansyon, konman nouvo dwayen kor konsiler Sesel. E alafen sa konponan formel sa rankont, Msye Faure in osi felisit lorganizasyon sa enn konvansyon ki dir i enn dinamik e tre enteresan e ki dir i ekspekte pou anmenn benefis pozitif pour Sesel, tel ki atraver bann nouvo biznes e proze dan bann mwan ki pe vini. In osi felisit lenportans ki Prezidan Larepiblik e son Vis Prezidan in donn sa konvansyon par zot prezans e ladres, e osi bann anbasader e konsil onorer ki ti'n osi byen organiz zot pour sa enn levennman. You have used the opportunity to come up with honest, fresh, objective contributions designed to further progress our country, Seychelles. We thank you for that. It is something that we'd like to see maintained in the next convention that is organized. We would like to see further improvements made to the way our rendezvous is organized. There have been a number of recommendations which we've analyzed in-house in the closed session, which will continue to do so. So, from us at Foreign Affairs, be it at the department or in our 12 overseas stations, we would like to thank you once again. And we would like to assure you that what we have shared together as a family, as a team, we will work on closely with you and will keep our promises for us to deliver together for the betterment of the people of Seychelles. Departman Zafer Etranzer in osi tre, tre satisfe avek lorganizasyon sa konvansyon. Nou'n fer en format kot premye zour in plito in-house ant Foreign Affairs e nou bann konsil, kot nou'n eksplik zot nou bann nouvo stratezi, e espesyalman nou stratezi 2020 to go forward. So ki zot okouran ki rol zot annan dan sa striktir Foreign Affairs. E apre nou'n adopte sa format kot nou'n fer bann thematic group sessions, kot nou'n envit diferan stakeholders dan pei, baze lo sa sekter ki zot tonm ladan, e nou'n met zot atab avek nou bann konsil. I annan ki'n fer bann prezantasyon, i annan ki'n annan clarifications, e nou'n provide sa platform kot i annan sa direct engagement ant nou konsil e bann diferan stakeholders isi Sesel. So, nou vreman satisfe, i annan bann very productive outcomes, i annan bann langazman ki'n ganny fer, ki prezan pou annan en kontinyasyon, e nou pou annan bann concrete outcomes ki nou pou apre mezire. Okour sa de prosen zour, bann partisipan sa konvansyon i ekspekte vizit Silhouette e Sant Biodiversite Barbarons, e osi partisip dan sware kreol Laplenn Sent Andre, parmi lezot aktivite. Prezidan Sri Lanka, Maithripala Sirisena, pou fer son premye vizit deta isi semenn prosenn, sa i pou ant le 8 a le 10 Oktob. I pou akonpannyen lo sa vizit par son madanm ek en delegasyon o nivo. I pe vin isi lo lenvitasyon Prezidan Danny Faure, swivan vizit ki Prezidan ti fer Sri Lanka an Mars lannen pase. Pandan sa vizit, le de dirizan i ekspekte fer kozri bilateral dan plizyer domenn korperasyon. Ozordi, le 3 Oktob, i fer egzakteman 30 an depi ki Sesel ek Sri Lanka ti etabli relasyon diplomatik, e sa ti le 3 Oktob 1998. Sa lannen, Lazournen Sesel Lenn pou selebre pandan wikenn le 5 ziska le 7 Oktob. Konpare avek bann lannen avan, Tyermenn Lasosyasyon Endyen i dir ki sa enn edisyon i ganny organize lo en pli gran lanpler avek aktivite pour diferan laz dimoun. Lazournen Sesel Lenn ti konmans selebre isi an 2013, e depi sa in vin en aktivite anyel lo kalandriye Departman Tourizm, e sa lannen i a fer sizyenm edisyon. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, i dir ki en tel aktivite i ede pour montre kiltir Seselwa e osi en loportinite pour ogmant lakantite viziter Endyen ki vin Sesel. Nou bann dimoun in sorti Lazi, dan Lenn, Lasin, Lafrik, Lerop. E se sa ki'n kree sa diversite ki fer nou sitan enteresan konman en pep, me osi konman en kiltir avek leritaz ki nou annan, i fer li tre ris. E pour nou kapab montre dimoun, montre touris, montre bann viziter, me osi selebre sa ki nou, nou ete. Lo lot kote, nou pe esey agrandi lakantite touris ki sorti dan Lenn pour vin Sesel. E pandan bann aktivite parey, bann levennman parey, sa i pou ed nou pour nou kapab atrakte zot pour vini. Konpare avek bann lannen oparavan, sa sizyenm edisyon Lazournen Sesel Lenn pou annan en legzibisyon lar ki'n ganny fer avek bann materyo resikle par bann etidyan lekol Anse Boileau. Sa legzibisyon pou fer le 5 ziska le 7 Oktob kot Mize Listwar Natirel. Nou ti pe demande kot Sesel ti'n derde, ki mannyer nou kapab azout en keksoz pour marmay. Sanmenm sa ler nou'n ganny lide, akoz wastage last year, dan sa kantite ki nou ti pe zete, nou ti pe ganny lide ki mannyer nou kapab servi bann wastage dan en lot kalite fason. Deza, dan 4 zour, bann marmay in fer kantite keksoz. Lot aktivite ki nouvo sa lannen i en spektak mizikal par band Lucky Dube. Sa spektak ki pou fer le 5 Oktob kot Stad Popiler pou osi annan partisipasyon bann artis lokal. Enn bann partner kle sa levennman i Labank Barclays. When we were approached to partner on a specific Seychelles One Night that would be free to the public, that would be celebrating some Seychellois artists and would provide a show of reggae music for the evening, we were very excited because for us, this weekend and this occasion is an opportunity to celebrate heritage and community. Departman Tourizm in dir ki sa bann aktivite i anrisi kalandriye aktivite pour touris. Round Table Sesel in denons okenn alegasyon frod dan lotri ki ti tire pour regata wikenn pase. Prezidan sa lasosyasyon, Darrel Benoit, i dir ki sa zour zot ti annan bokou presyon, lefet ki ti annan bokou dimoun ki ti'n aste tiket lo dernyen moman. E sa ti fer ki zot ti annan en kantite talan tiket pour met an ord avan tiraz. In dir ki zot in kontakte tou bann ganyan e ki lalis pou pibliye dan zournal apartir demen. Premyerman, mon a demann en pti public apologies on behalf of Round Table Seychelles pour petet sa pti konfizyon, malantandi ki'n arive pandan nou tiraz lotri pandan sa en edisyon regata. Lo kote ghost winners, mon pa okouran e mon kapab konfirmen pour dir napa okenn ghost winners ki'n ranport okenn pri dan nou lotri. Tou dimoun ki'n ranport zot pri, nou'n kontakte zot. Sa bann ki nou'n gannyen via telefonn, nou'n kapab fini enform zot e by demen Zedi bomaten ziska Sanmdi, toulezour sa lalis of tou sa bann ganyan pou dan zournal. Me selman par kont, ki ti arive sa zour ler nou ti pe tir lotri, nou ti pe deal avek en kantite tiket la, en. Nou annan anba en kantite presyon, akoz nou annan en kantite tiket ki'n vann en pe konmsi son menm zour ki nou pe tir lotri. So, kantite dimoun in anvi aste tiket menm zour. E nou'n war nou a la dernyen minit pe handle en gro batch tiket. E letan nou'n lo stage, ki'n arive se senpleman i annan tiket ki'n ganny misplace dan zot bann batch, akoz nou klasifye bann tiket dan bann batch. E i annan de nimero presizeman ki ler nou ti lo stage, sa bann nimero in monte, nou'n regard dan bann talan kot sipoze ete, i pa'n la a sa moman, me selman nou'n kontinyen proceed akoz nou ti deza an retar e nou ti'n ganny en limit par lotorite lo keler ki nou sipoze arete, e nou ti pran desizyon pour nou kontinyen e apre pour nou retournen, pour nou revin verifye sa bann nimero, ki apre nou'n revwar tou sa bann nimero parey mon dir, e tou bann winners, tou bann ganyan in fini ganny kontakte. Pourtan i annan ou zofisye ki serten zournal in quote li, ki'n dir ki sa zour sa bann talan tiket pa ti la. Ki ou annan pour dir lo sa? Lenformasyon ki mwan mon annan avek sa enn nou manm, se ki ti napa okenn kominikasyon dan sa direksyon avek okenn medya. E i annan dimoun ti pe dir lotri i devret retire, menm licensing ti dir petet ti devret ganny postpone. Ki zot komanter lo sa? Mon mazinen si licensing ti pou ensiste ki nou postpone, zot ti'n devret pran bann aksyon neseser pour fer li, me prenon kont ki lotorite ki ti la pe supervise lotri in allow nou pour kontinyen, nou ti dan lopinyon ki i ti ok pour nou kontinyen. I annan dimoun osi ki kritik fason tire, servi masin. I annan dimoun i dir fasil pour petet fer frod avek. Eski sa i en keksoz ki zot pe konsider sanze oubyen zot pou mentenir sa fason tire avek masin? Nou'n gannyen sa nou osi, sa sizesyon par bann manm piblik, kot petet zot ti a prefere ki tiket i ganny tire manyelman. E parey mon'n dir ou, semenn prosenn nou annan nou postmortem meeting, nou ava asize ansanm avek nou komite, nou a regarde egzakteman ki mannyer nou pou bouz delavan avek sa. Vwala pour ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.